An dalc'h e vez ba ne ne gomzont ket trawalc'h a brezhoneg er bagadoù. Hag bez' eus tud a oar komz brezhoneg met ne gomzont ket brezhoneg etrezont. Neuze un tamm chalus eo gwelet traoù mod-se. Met ret eo mont war-raok ha klask komz brezhoneg muioc'h-muiañ evit ma vefe bewoc'h ar yezh. Aze gwelet 'vez ez eus kalz a dud a vrezhonegerien tro-dro o, ba, o klask lakaat ar yezh da vezañ bev, met ret eo strivañ. Ret eo d'an dud ober ar choaz a gomz brezhoneg peogwir aze hirie tost ba, an holl yaouank a zo divyezhek, ba, komz a reont galleg ha brezhoneg, hag ret eo ober ur striv da gomz kentoc'h e brezhoneg etrezomp eget eget e galleg evit ma vefe ba, ouais, bewoc'h ar yezh. Ket deskiñ anezhi, met implij anezhi ha kaozeal. Setu yaouank all. Bah ouais, meus ket c'hoant koll neuze e rede ba strivañ, freñs. Sevel ur rouedad, kavet Setu digarezioù. Hag ouais, hag an digarezioù e, bah, e vefe ret kaout anezho kant-dregont e brezhoneg hag neuze e vefe bah, aesoc'h evit ar brezhonegerien da da just bah, komz brezhoneg etrezomp hep bezañ zellet aze gant tud gant gallegerien pe ober kaout n'on ket tud a gav se un tammig iskis pe un dra un tamm mod kozh n'eo ket deus hirie. Fichet de vezañ naturel. C'est ça, bah ret eo bezañ naturel ya an dra hag ouais kaout ouais un dra bev.